Hello students! So welcome back to English lesson with Miss Kiki. Today we are going to learn about introducing other people. Halo murid-murid, selamat datang kembali ke pelajaran bahasa Inggris dengan Miss Kiki. Hari ini kita akan belajar mengenai memperkenalkan orang lain. Kalau sebelumnya kita sudah belajar introducing ourselves atau memperkenalkan diri kita sendiri, hari ini kita akan belajar untuk memperkenalkan orang lain. So let's get started. Mari kita mulai. So here are the expressions that we use to introduce other people. Ini berikut ini adalah expression atau ungkapan yang kita gunakan untuk memperkenalkan orang lain. You can say, this is my friend Sonny. I want you to meet my friend from India. Her name is Indira. I would like to introduce my friend Renata. This is my brother. His name is Robbie. Oke, jadi semua ungkapan ini boleh kita gunakan untuk memperkenalkan orang lain dalam bahasa Inggris. Nah, setelah kalian memperkenalkan orang lain, biasanya ada respons ya. Nah, respon yang kita gunakan boleh seperti ini. Pleased to meet you. Nice to meet you. Glad to meet you. Nice to see you. Semua ungkapan ini merupakan respon terhadap introducing other people. Next, we are going to the example in a dialogue. Bobby is introducing his friend Camilla to Tessa. Bobby sedang memperkenalkan temannya Camilla kepada Tessa. Tessa, this is my friend Camilla. Camilla, this is Tessa. Nice to meet you. Nice to meet you too. Another example, Anton is introducing his mother, Mrs. Herman, to his friend Sonny. Anton sedang memperkenalkan ibunya, Bu Herman, kepada temannya Sonny. Sonny, I'd like you to meet my mom, Mrs. Herman. Mom, this is Sonny, my friend. Hello, Mrs. Herman. Pleased to meet you. Hello, Sonny. Pleased to meet you too. Next, we go the example in a text. Hi, friends. I would like to introduce my family. There are 5 people in my family. My father, my mother, my younger sister, my little brother, and myself. My father is Mr. Henry. He's a farmer. My mother is Mrs. Yulia. She's a housewife. My younger sister is Elsa. She is a student of SD Bunga Menur. My little brother Eric does not go to kindy yet. He's in playgroup. Okay guys, we have read the example in a dialogue and then example in a text. Now, we are going to watch 2 videos of introducing other people. I hope these videos will make you more understand about how to introduce other people. So, let's watch these videos together. Leah, this is my classmate Audrey. Audrey, this is my sister Leah. Hello, Leah. Pleased to meet you. Hi Audrey, pleased to meet you too. Hi, Fide. I would like to introduce my sister, Beatrice. Nice to meet you, Beatrice. Nice to meet you too. Now is practice time. Choose the correct answer. Read this dialogue to answer the following questions. This is the dialogue that we have read earlier. Sonny, I'd like you to meet my mom, Mrs. Herman. Mom, this is Sonny, my friend. Hello, Mrs. Herman. Pleased to meet you. Hello, Sonny. Pleased to meet you too. Now, number 1, what does Anton say to introduce Sonny to his mother? Apa yang dikatakan Anton untuk memperkenalkan Sonny kepada ibunya? Apakah A, I'd like you to meet my mom? B, Mom, this is Sonny, my friend. C, hello Sonny. D, pleased to meet you. Perhatikan kembali pertanyaannya ya. Apakah yang dikatakan Anton untuk memperkenalkan Sonny kepada mamanya atau ibunya? Yang bagian A, saya ingin kamu bertemu dengan mama saya.
Bukan ya, berarti ini dia memperkenalkan mamanya ke Sonny. Sedangkan yang B, Mom, this is Sonny my friend. Nah, inilah jawabannya. Bu, ini Sonny teman saya. Itu yang dikatakan Anton untuk memperkenalkan Sonny kepada ibunya. Now we go to number 2. What expression is used to respond to an introduction? Ungkapan apakah yang digunakan untuk merespon pada perkenalan diri? A, I'd like you to meet my friend. Ini yang diminta adalah responnya ya. B, let me introduce myself. C, hello Sonny. D, pleased to meet you. Perhatikan kembali di dialog. Ketika Anton memperkenalkan Sonny kepada mamanya dan mamanya diperkenalkan kepada Sonny, maka di sini Sonny menjawab, "Hello Mrs. Herman, pleased to meet you." Berarti jawaban di sini yang paling tepat adalah D sebagai respon dari introducing other people. Okay, we go to number 3 now. Arrange the jumbled words below into a correct expression. Susunlah kata acak di bawah ini menjadi ungkapan yang benar. Ada kata-kata me, introduce a low friend, sama my dan to. Biasanya kalau kita mau menyusun kata acak seperti ini, kita cari dulu subjeknya. Oh, ternyata ada my friend, tapi kita lihat kembali cocok nggak ya? Atau paling mudah adalah kita lihat susunannya saja, ABCD-nya itu apa. Kita mulai dari number A, to, introduce. Lalu setelah introduce-nya my. Terus friend, allow. Nggak cocok ini ya. Okay, we go to B. 3-nya adalah allow my friend introduce. Ini juga kurang cocok. Okay, we try C. Kita coba bagian C ya. 3-nya allow me to introduce my friend. Okay, berarti jawaban paling cocok adalah C ya. Allow me to introduce my friend. Izinkan saya untuk memperkenalkan kawan saya. Now we go to next practice. Read this text to answer the following questions. Hi friends, I would like to introduce my family. Ini yang tadi sudah kita baca di depan ya. Okay, we go to number 4. What does the writer's father do? Nomor 4, pertanyaannya adalah apa pekerjaan dari ayah penulis? Penulis teks ini pekerjaannya apa ya ayahnya ya? Ini pilihannya adalah 4. He is a student, he is a doctor, she is a housewife, sama he is a farmer. Kita lihat kembali ke bagian teks, okay? My father, kita cari my father ya. My father is Mr. Henry, he is a farmer. Berarti jawaban yang paling cocok dan sesuai adalah bagian D ya, karena dia ayahnya adalah seorang farmer. Okay, now we go to number 5. Who studies at SD Bunga Menur? Siapa yang bersekolah atau belajar di SD Bunga Menur? Kita lihat ya, SD Bunga Menur. Kita cari SD Bunga Menur, ini dia. Oke, lalu kita baca kalimat sebelumnya. My younger sister is Elsa. She is a student of SD Bunga Menur. Oh, katanya saudara perempuan saya yang lebih kecil bernama Elsa. Dia adalah seorang murid dari SD Bunga Menur. Berarti yang sekolah di sana adalah si Elsa. Jadi jawaban number 5 adalah C. Now we go to number 6. What does the writer say to introduce his family? Apa yang dikatakan penulis untuk memperkenalkan keluarganya? A. Hi friends. B. I would like to introduce my family. C. There are 5 people in my family. D. My father is Mr. Henry. Nah, karena di sini ada to introduce, maka kita cari ungkapan to introduce other people. Berarti di sini yang paling sesuai adalah I would like to introduce my family. Saya ingin memperkenalkan keluarga saya. Okay, so the correct answer will be B. Next, we go to English proverb. Today's English proverb is every cloud has a silver lining. Ini artinya every bad or negative situation can result in some benefits to you. The presence of silver lining means that the sun is behind the cloud and will eventually emerge. Nah, di sini katanya setiap situasi negatif ataupun buruk bisa menghasilkan keuntungan bagimu. Lapisan perak di sini berarti matahari itu berada di belakang awan yang pada akhirnya dia akan muncul. Contoh kalimatnya, I know your business has suffered few setbacks because of this COVID-19 pandemic, but remember, every cloud has a silver lining.
Saya tahu bisnismu telah mengalami beberapa penurunan karena pandemi COVID-19. Tapi ingatlah, di setiap awan ada lapisan perak. Artinya, di setiap kesusahan ataupun hal-hal buruk tetap akan ada kebaikan. Okay, I think that's all for our today's lesson. Goodbye, good students. See you. God bless you all.